kamei lungba khou rui na kumna kaganv tii pat puni. Kumna tiki nowpou Kailasa tw dammei khou tei apou, Pou Zempu kamei rui reyna sa puni the, kaneimei khou apou Zasinglung lungba khou rui na kamei rui sa puni the. Mi kanei tei nowpou kai tuang lasa swna kanei tei rui sa dat puni. Mi tang tei the nuh gaymei lu twna nai, nowpei khatni kapammei nunc rui mi tei salou dat puni. Thuanc kumei lasa tuang the pou Nampu Kamei, kamei rui salou puni the. Luailoumei lu tei kumna hymdaihlu khou 656 wedding benediction lu tei kumna suan puni. Hei tei ni program tuang leaf khou tina naina bam the. Luailoumei rav kalum tei meic guayna kalum lana ravsuai hei Pou Gaysilung Kamei, Assistant Pastor, Rangmungdai kamei rui na laalou the. Mi tuang program hei now suanmei tuang duan hei kumna luaimei sw puni the twna meic guayna khou salou tuang the. Kumna tiki meic guay hei takei mak khou kaikhunmei lasa, thuanc kumei lasa, latsa baihmei guay tei thu mei kabam khou dingna salou tho, thum zat ni ding nuh the, hei zat ni ding nuh the. Kumna lasa zat guay tei kumna salou tho. Tiki kalum huayney nimei nunc ti thu mi ding bammei paeng hei ku tangclouna kalum huayney lu o twmei na kaeng hei kumna sa towlou tuang the. Tau thu aniu tuang tang duan hei kahowmei sw khang meic guayna rui zauc chamlou tho, lan patmei lu tei hymdaihlu 52, To God be the glory. Mi lu hei lungmun simei nunc tei guanglou tho. Meic guayna thu dingna Ravguangc ta thuanc kuna salou khou. tuang kan tho. Kummei tei taw lan patmei ravsuai Pou Zabamlung Gangmei, Deacon Lungdai Baptist Church ta galalou no. Aniu guay tuang duan hei Ravguangc khou nsinlou khou, pibung kai pu. Ngamv dai kru sikmei, anu lwmmei Ravguangc Poubauhmei, nang tik nang hym daihmei ta kanganv makna thuanc ku e kazaeng thu. Ravguangc maansei na ti hei nang lwnluina damclou lana, mei tuang kandih namru khou hei, nowpu nowna mbaanvna lung thu de twna nang latdanv tiiloumei tei, anu pupouc kinzuk azuh lungc guang kan e. Asei hei aniu guay tuang kinzuk khou hei ni, Ravguangc nang tuang latdanv tei piumei swna, chabuan kalum kacha gaymei azuh tiilung palou. Ramh Ruangdai tuang phuamling tuang ravsuai kaguay hei nang ni chulou dawlou twna, zianmei tuang na guay khou lat tu biak kumei azuh tii patloumei khang ta, rey liangmei swna Pu Ravguangc tuang suaihiam sing pu e khat nang kanganv makna thuanc ku e. Ravguangc sei kumei tingmik hei, nzianmei, tow swmei, chwnguangmei, akhatni na swmei, sinsui kamlou gaengmei, kanei ti hei, puina bam khou rui na Ravguangc nang rui na sam suilou ti khwanna, kasaeng kadai gay, kalum kacha gaymei tina damc patloumei khou hei, Ravguangc nang chwn thei layna kanei hei, chakum chaki, chabuan swna lungc patmei khou hei, Ravguangc nang pu nang na swna lungc ni the twna kanei chwn khou tining patloumei tei, kapui kapu kapou kanei, phuamling kanei, namdi kanei hei rui na, maansei tuang dih luan khou lungmei khatni maansei tuang riak kaguay khou hei, sanzang ting lung ngam lana asei thu, gay khou rui gay khou sing hianmei tuang, Ravguangc nang khou rui latdanv latryan swmei tuang tingmik tei, anu kaking tingsaeng hu tei rui sang khalou tei gayna tei guanglou the. Phuamling kanei khou kathu katitmei tuang tii patlou mak khe, mei na mei diu hei guang guangmei tuang kalum kalumei tuang tii patlou mak khe. Mi hei Ravguangc nang tuang suaihiam e, khatni nang tuang zauzian ding the, nang tuang thuanc ku the. Nang kumei tuang ni khou sina bam the, khou tuang guay hei, rey, silou the, nang aniu guay Housi hourou pui tuang satuan sarimei saman kam khang Ravguangc tuang pa lam luailou tho. Sa bam sw bammei kaguay hei nang hymdaih sa kan nang swlou tho. Nthuk kunmei swna Ravguangc, maansei riak thu maansei riak guay the tiki, Ravguangc nang le ti alam lou nimei, nang pu nang na swna duanc karuhlou nimei tuang aniu tuang minister, taw kamei sinthau kanina bam e, aniu tuang minister pumdu guay aniu nang ban sinlou pi tuang the. Ravguangc kamei rui na Ravguangc le kanei kakhou tarian sw ni kanei aniu tuang thow pou rui ta ni khou, thow pou ta ni nang rui tiulou o, kamei rui taanc pat pi kan khou mei guay na rui na, Ravguangc maansei akhat rui ta nimei tuang thow, amu khat rui ta nimei tuang thow kumna ta ni na ding e, Ravguangc hymdaih sw diu o twna mei guay na rui Ravguangc hym ta thuanc bammei tuang taanv taanc pat ngam khou aniu guay tuang thow pou ta nang tiulou tho. Katuang taanc kei nimei tuang duan guay hei kakak kaguangmei tuang housimei lungsimei saman swan nuh pat nuh hei kummei tuang kaguay na tei nang tuang kumna lam luailou o twna khou silou pi tuang the. Mi khou hei taw candidate swna bammei now pou akhatni now pey kanei khatni nang tuang kumna lam luailou o. Kanei khou akha ngam makmei tuang lianlou tuang tiilou lou kummei tiki, mei tuang program luai mak chang khou kanei khatni zu zuna akha ngammei khatni gayna taanc kei ngammei tuang, gayna sakhi swmei tuang tei la luai mak chang khou nang kha lou o. Guang bammei puru na kaguay khatni ringcpoucmei tuang compound khou bammei kaguay khatni nang tuang kumna rui lam luailou o. Kachin kharoumei rui maansei tu swkham swnam nuhmei swlaeng nuhmei tuang kaguay tei nang rui latdanlou lake, mei tuang compound kaguay khou nang tuang kumna thanmei rui kailou lana, maansei atu taw guang bammei khatni guang dat puni kaguay ta lam luailou tuang kha paan khou rui na, manim kangrim lana nang khou thuanc ku hei naimei tuang ravsuai ta swlou dawlou pui paan khou rui na nthuih tik ti kena luai ding the, Ravguangc na ta thuanc ku e twna maansei kaguayna pat dat mak san khou, ramlam kapum mak khang kha guanglouna pu tho twna, aniu guay tuang raengc kaguay tinthuiloumei akhatni tinthuilou dat nimei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou mi lam kaguay hei nsuanmei nang na pu ai rui nang tuang ravcha paeng khou thau ding lana, mei tuang kakung kakan kaguay guay hei nang khou kat gulou the. Suaihiam tuang khou kat tiswlou khang, ngamdai karu singmei anu lwmmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou kalumna thuanc kuna suaihiam nai the. Amen. Aniu tuang kum ganv guay hei Ravguangc khou kagulouna kalumloumei, aniu tuang deacon ta ni daina thuanc ku the. Kumna tau katang khou thuanc riumei lasa kumna naina bam the. Pou Thiupui Kamei, kamei ta kaganv laaloumei sw ni tho. Reyliangmei thu, ai Ravguangc na thuanc ku tei sa toulou rey ni e. Twmei thu, aniu meic guayna rui na, mi tuang bung khang, kalum hei deilouna, bammei paan khang dawlouna, kati kati gaymei tiilou bai akhatni, kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta aniu guay, aniu khou, rey ni e. Kaneimei swna, sei aniu tuang, hei pi tuang Nousuan tuang mung khou, adai swna, aniu tuang pastor, Nousuan pou sw twmei, akhatni aniu tuang co-workers nunc ti bammei, akhatni tau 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 sw, moderator kaniw tei ni, reyliang khou, thuanc riu e. Kanei kathumh khou, aniu rui na chakhwang swmei, nowpei, kapui kapu swmei nunc, khatni aniu tuang pastor deacon nunc, khou tang mei na tini, daina thuanc riu e. Khamhmei swna, aram namdi tuang, aram namdi tuang, Ruangdai, nampui, nampu, authority pei akhatni, kapi kaga swmei guay rui na, seimei tuang Nousuan tuang mung ti hei, chakhwang swna, kaniw rui na, apui namdi ti hei, nam thinglouna, aniu tuang, kailuang khou bammei, kailak kachuina khou, public members kaguayna rui na, suina guanglou bammei, nangniw meic guay tei ni, daina thuanc riulou e, twna tei, salou ta, kumna, khamhmei sw ni the, kumna, seimei tuang mung hei, Nousuanmei tuang mung hei, Ravguangc tuang, hymdaihmei, manimmei, katuang suai mak tuang tuang service sw ni o, tw the. Thuanc riuloumei tuang lasa tei, Thiu Kamei, mei rui sa suina salou kan the. Na, tau mathang tuang tan duan tei, kumna takei damei sw khou, tau thu nowpou gutmei, khatni nowpei gutmei ganv tei guang the, kummei zaeng khou rui na, aniu tuang chakhwang chakhwang swmei, aniu guay tuang minister, kamei rui na kabam khou tei padinglou khang zaenghuan tuang the. Kamei rui na pading kan the tu the, nowpou kai tei gutmei tuang taanv tei kumna taanv kan the. Tau thu aniu tuang minister Nousuan pou rui na, Nousuanlou khang padingna bam the, kummei zaeng khou rui na, nowpou pu ta tei, nowpou pu kaikhunmei tei rui na, nduang khou na, suanlou khang sinnamei tuang taanv tei talou tho. Na music tini tiilou tho. Kai guay tei kabam kabam tei kumna dungclou pu tho. Tau thu nowpou ta tei sualou khang kapu rui na guang silou kan the. Katang khou nowpei kai gut dat puni the. Kumna nowpei rui taguloumei line tei zianlouna chakhwang swmei swna thau dinglou khang, takamei ganv khou tuang thiak tei kum swlou khang zaenghuaymei tuang the. Kumna tau hei nowpei ta tei nduangna kapu rui na now suan khang kumna tii pu tho. Meic guayna, bam bam la la tho, la tho. Nai de now khou, ni now khou. Ziap guay tei. Niw bam na. Kabam ti, tiilumei kumei guay, ni la zang na ni. Ravguangc tuang lak e. Pa paloumei tei, khatni swmei guay na khou. Kalingmei, Ravguangc tuang chuzaenghmei, khatni kham than now swan, swan tuang, swan, swan khang. Phwamling kanei rui khut kanei. Latluai liu bang lana bammei ganv khou, Khrista khou phwamling di ma. Now swan tuang latlian, sw khang rui ni khou hei. Phwamling mi rui khatni Kaikhunc rui na lungcloumei khou tei sa, kaw tina, Ravguangc zanc kummei bam khou guang tangclouna, now swan latlian swmei katha, sakhi sw samloumei. Akhatni, kaikhunc kathan Khrista zanc khou, phwamlingmei ma khou swmei khang khat kunei lou ni twna, Singdu thangc rui, mei patmei tei, DP Diba, Singdu thangc rui, kaina rui, gari rui, bai rui, Guangloumei kaguayna ta ni Khrista zanc khou riulou e. Meic kaguayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam naimei sw khou, aniu tuang tanduan hei khat khat kei bam hu khou, rey liangmei swna, Kaipouc Ravguangc khou tanduan guay duina, pou tu da khou, guayna chwn gay pi dum kailou lum khou, Nowsuan Kakaipou, Rampheng mi dai kata karan ta damcloumei ganv sei ta kalun ni le damclouna, mi tuang baanv kandih khou, nowpu naina, tumei khat gaymei khat naina, tingkiuna, mi tuang damcloumei puat guay ta kalun ni khou na, nthanmei katuang latdanv lou ni khou sei, Ram Lungdai Khumling khou khatni Ram Kunrung Daizeng Khumling khou ruina, ringammei sabun kanei sa palana Ravguangc, nang zanc khou kum sw kei khang, kapui kapu khou, kaikhunmei kaikhunmei khou khatni phwamling kanei khou, tiikumei ganv khou kheeksuimei ni the twmei tuang sakhi tei laa tuang kana sei, Ravguangc nang zanc khou tuang tanduan hei taanv thau khang, nang na ai ni bam thau na, nang pu nang zaeng na rei ni, nang kaniw tuang duan guay rei ni, Khrista Jisu zanc khou katuang e. Amen. Gay the, kachang changna Ravguangc tuang singkhiumei suaihiam khat aniu guay sak ganv khou, mpeyna masa tuang kanei the. Asei kummei zaeng rui mi bam khou, thow zat zat bammei zaupan mpeyna, howna ariu bam tuang sa. Rammei tei, kaganv kingsaengna howna bammei champan chamgay ringnuai nunc ta ariu bam tuang cho dui tha. Ringammei sabuan kanei, Lungdai Baptist Church khou rui ni, Kunrung Daizeng Baptist Church khou ruina, kalun kaza gay kamei, ravchap tanmei, kapui kapu lat piumei, katuang phwamlingmei lat piumei akhatni Ravguangc ta thuk liangmei khou lwmloumei swna, nthiammei ri azu adaw guay guangna sei ha, Khrista zanc khou phwamling rui sualoumei tuang nowpu sw ni the twmei ha, lungding dingna guangmei zaeng ruina, kheeksuimei sabuan kanei sa patmei zaeng khatni asei ariuna bam tuang e. Mi zaeng ruina, Ravguangc zanc khou kanei tei thuanc ku e. Twna makuat maluat chuiloumei, kapui kapu, tumei puipu, gaymei puipu khatni kapou kapey nunc khatni phwamlingmei tei thuanc kumei tuang the. Kummei ganv laa tuang bammei hei, thowkumhmei tuang phwamling khou katukna tow mak ge, thowkumhmei phwamling khou katukna sinsw laa tuang bammei e. Kummei zaeng kasei guangmei sabuan nunc guay ruina ni, asei hei kummei tuang kalun kaza gay kamei nei ta tha, Ravguangc zanc khou suai sam khou khang, Ravguangc zanc khou sakhi sw khang twmei ha, bam gaymei bam duan lana, nowsuanmei ta, meic kaguayna champoulou e twmei tei champoulou khang rui, sindui silan, nting khang za mana rav mana, ai ni guang kazauh ni suaihiam leylou ni twna guang makmei tuang kummei ha, aniu rui khang swn chin daihmei tuang, the great example e. Heikumhmei zaeng kasei guang kingloumei kaguay rui ni, ai mi tuang mung hei daihna tan puni tw thu, nthiammei ri achu guangmei han khou, adaw luai lana, Ravguangc khou na nganvlouna kheeksuimei ri ngammei sabuan panty sw khang thumei e twmei salou ni e. Hei tle twna, kanei sei khou dungcna bammei ganv khou, aniu ta kei nimei tuang duan hei kumna zauc khou, Ravguangc tuang latkaeng khou aniu rui pai tw tha, kumna thanmei Ravguangc tuang latkaeng khou how e. Ravguangc ruina mbaanv thungc ku kandih, Rampheng Duidai katana damhmei tuang pary ha, mi tuang thanmei Ravguangc tuang latkaeng khou Bible khou nai the. Kamei ruina ramh kaguayna hei damcluai pri primei tang thei zaeng charuk pui nungc ha, Ravguangc rui maanseina ta ha, kalun luina damclou the. Kalun luina damclou khwan na swna, Adam ta damcloumei ganv, khouringh khou na kaguay thu, kanei kanei na kakui kadui damclou twna, kakui kadui kakui kadui tat bammei ta the Adam ruina howmei ganv khou, katang kha lamei maansei mak timei thu, kazaeng si sui sui e, Bible khou nai. Adam was lonely. Heikum bam timei zaeng ruina Ravguangc ruina Adam ti ha, kapammei nai kha, helpmeet, katang kha rap nuhmei maansei khat tha, Adam ta tithei kei de lana, kane peirou kha, kalung thu kahi towmei tuang peirou akhat hei lap lana, ntumei kasiamh lana, ntaw thu mi hei damclou lana, Adam rui rat pat rap twmei ganv khou, kadaeng khou, kalun gay hakmei twna pui, kalun gay khammei ntumei khat bam tina, You are bones of my bones. Nang thu arau di the, and flesh of my flesh. Atei ni atei di the. Twna, Ravguangc rui Eden pi kuan khou kanei ta hei now swna sualou kan e. Kumna katuang Adam khou rui lungc guangmei tuang zingchu kaguay ta khou hei ni sei ha. Heikummei tuang now pu mba lungc tho twmei Ravguangc latkaeng khou nai. Akhatni kingkiuna lungc tho twloumei tuang latdanv ta lungc thona bammei ganv khou, pupouc ganv khou ni, niw Christianity guang bammei ganv khou kham thanlou swan swan ni. Mi kathu puipu ning nuhna, akhatni kaikhunmei ning nuhna, ai mipui ta, meipui ta, asui angui di the twna kham thanlou swan swan ni. Kumna ravriak kandih khou hei chu naina makmei, ravchap radiang naimei hei katuang katuang now swan ni mu ni nai. Tiki asei kummei tuang mung thu Christian kham thanlou swan twmei hei ri ngammei hiak suimei, phuamling kanei rui katimei tang hei nuh theimei thu twmei na ta hei kham thanlou swan ni swan tuang di. Mi tuang mung khou swanmei thu Ravguangc rui kunloumei tuang now swan, Christian kham thanlou swan hei swan khang phuamling kanei rui na kage naimei kaguay tei katimei ganv khou gay the twna nuhloumei zaeng rui sei, aniu ma khou kalun kacha gay kamei twna khat ganv kha Lungdai phuamling khou rui, Bunruang Baptist Church khou rui na guang bam tuang the. Mi ta hei aniu rui Ravguangc latkaeng khou Ibrimei aru kathumh tuang kathei padeih khou, now swanmei ta meic kaguay rui champou o tu e. Tukummei tuang now swanmei ta cho, asei kummei kham thanlou swan swanmei ta ha, champou na meic kaguay rui na mi bam khou bam tan na bammei tuang the. Kummei zaeng khou asei kanei swan kanimei khou hei, phuamling kanei khou recommendation hei kage naimei thu, aba rui khou thang tow the, mi ha. Mi phuamling kanei tuang recommendation hei akhou laa tow the. Mi kathu, kanei rui na khat le khat hei chabuan akhat swna, chabuan akhat akhat swna lungc bammei ganv khou, nang ta ngui e, ai ni nang ta ngui the. Ravguangc nuhloumei thu kanei rui huayney guangmei ganv khou ta, kanei puipu khou, kakai kakai kaikhun khou khatni phuamling khou tikumei ganv khou, kanei kham thanlou swan swanmei mui swan nuh ma cho twmei katimei ganv khou hei, nuh the twmei tuang nai pi zaeng khou na, mi tuang recommendation hei nai pi zaeng khou na, sei kha khe nai rui loumei, ai swanlou puni the twmei hei huayneymei le kazauh kading na bammei tuang the. Mi khou hei, phuamling kanei rui nuhlou bam sini, diriak khou nai, aniu India tuang diriak naimei ha, ntumei rui na tukum aruhna tasa, khatni gaymei rui na tukum suina khat hei tangmei ti thu, swaloumeipu a ti hei nim puni di. Kummei zaeng khou na kanei tang ni tang asu twmei, kanei tuang tingkum tuang hing riang ta, Aadhaar card khou proof lamei ganv khou kanei tuang tingkum hei ni nsam rak rap e, tingkum suina charuk tangmei chabuan kanei di the. 2000 khou kuanmei na nai sei tingkum suina charuk luai rap twmei tingkum khou hei, Ravguangc zanc khou kum sw kei khang kanei rui kaganv tingsaengna huayneyna guangmei tei Ravguangc rui nuhloumei khou, aniu ma khou bam dungcna bammei tuang the. Tingkum suina charuk tangmei chabuan nei hei, mbaanv tuang pumc khou ni maturity swna asei thu chaeng phamei di the, kum sw kei ram nuh di the. Bumaengh tuang luan khou ni Christian kaikhun khou puan palana, Ravguangc tuang latkaeng ta rimlou lana, kanei rui tat pat nuh makmei tuang, tat pat lamei tuang gayna rimloumei tei ntunmei zaeng khou tat makpui zaeng khou sei hei, heikummei tuang kaganv laa tuang bammei tuang e. Kanei khou akhat khat swna than ni tha, kanei daw nuh e. Nang kati ha gaymei khou thanmei ganv khou, huayney le azuh guang tuang. Ramhmei tha, ntumei khou thanmei ganv khou, nang kaipu sw nimei khou thow cho di lu twna Ravguangc khou nang huayney azuh guang tuang tui tha, mpeyna huayney guang the tui daw nuh the. Heikummei zaeng khou na, ngam pri rimei Ravguangc tuang ningtun khou, kanei taanc patmei guay hei thei ngam pri rimei Ravguangc khou nganglou na ta guangmei chabuan nei ti hei, God knows everything. Ravguangc rui thei ngam pri rimei Ravguangc swmei zaeng khou na, God knows kakhou huayneymei ganv khou the right time, nthuihmei ganv thu Ravguangc rui sa tii guang tuang the. Kaneimei khou, God knows the right place. Sei now peipui sw nimei ha, kamei lungc nimei bam thu Ravguangc rui thei rey the. Kumna God knows the right person. Thow khou aganv khang sw ni, thow hei anow khang sw ni tw bammei tei, Ravguangc khang pou bammei tei, Ravguangc thei ngam pri ri the. Khatni ntumei puipu gaymei puipu rui na ni, ana ganv khang hei, ana now kei thow khang sw ni na huayney bammei tei, Ravguangc thei ngam pri rimei Ravguangc rui asei hei kanei tha sam sui lana mi bam khou na suan arian sw khang, 11 February 2026 khou karu kai ganv khou aniu guang dungcna bammei tuang the. Heikummei zaeng khou na, now sualoumei tuang taanv duan hei taanv thauloumei ganv khou Ravguangc tuang latkaeng khou mei ni duina share sw ni tuang e. Kumna now sualoumei tuang latryan hei swmei tang kha, ningtow bam khang kachaek panlun runmei ganv ni la. Kachaek panlun ti runmei tang kha, ningtow bam khang thay bam khang sualou the twmei RBCC phuamling bang khou bammei Ramdai Church tuang pastor ai khat khou na sualoumei tuang certificate RBCC rui issue sw ni kanei bam ti. Mi guay tei sakhi nai bam sini, nthuk liangmei thu panlun diam ni, nthukmei thu certificate diam ni, tiki now suan latryan swlou kumna mi ti nthukmei de. Kaikhunna zu khou now suan latryan swlou lana certificate gaymei dalouna kachaek panlun kabat nimei run bam sini ntam bammei kaikhun ni pey nai. Kazaeng tu twna selfishness, kakhangna kanow rui kakhanmei ganv khou, kaganv kakhangna kakhanmei ganv khou now ntam ni pey nai tuang de. Kummei zaeng khou na now suan latryan tei nthukmei de, thei rui ntammei mana ai ntamna lak khe twmei ganv kahak ta Rebeka ta Isak rui lamei ganv khou, thay maliangmei pui ta nduang bammei ganv khou, Yes, I do. Kata ai la kan the, I, Isaac, take Rebekah twna la tuang e. Theimei ganv khou tam tuang na, Ravguangc rui kanei ta kha suaihiam bammei pui niw Bible khou e. Heikummei zaeng khou ntamna kum tho, kaikhun ta kha khou patmei pui nai. Kakai kaikhun, kaikhun na khang e. Zipthaumei pum hei kaganv rui now suan tuang certificate sina tuang mak khou ni tu e. Kummei ganv kanow rui kalung bamna, tingmei pum nang kumna now suan tuang certificate na zang tuang dai tiki, validity phu tow mana phu bam tuang e tw the. Mi hei expiry date makna phu tow mana phu bam tuang e. Nai na bam khou tiki, nai ti gay tuang e tw the. Chwn cham mak timei thu, kum twna now suan latryan tu kalung ni kalung rammei ganv khou, ntam ni tuang, ntam na nuh khe tu timei thu, certificate kathang na, kummei ganv ntam na nuh khou ni tu e. Kummei zaeng khou sei sualou nimei tuang now pu nai. Sei Ravguangc ma khou, maansei nunc guay ma khou guang dungcna bammei khang hei ntaw thu, now suan latryan tei niw kanei khang swmei sa bammei ganv khou, guang dungc bammei kaguay lungning khou huayneymei hei kazauhna, mi tuang latryan hei thumei e twmei kanei lungning chwn phuak khou phungc lana khatni, lwmloumei guay rui huayneyna lungc bammei khou ta, kanei tuang latryan tei piu thuina Ravguangc zanc dei khou thaumei tuang taanv panty lungsingna, Ravguangc tuang ningtun khou lungmei kaikhun sw diu khang taw thu now suan latryan tei chuang ganv la khou chu khou, aniu rui taw thu sakhwang swmei kanei di the. Ravguangc tang thu sei hei Ravguangc lat piumei, now khou swmei, now khou swmei, aniu now pui kanei ti ta, Ravguangc tang khou kanei ta ai invite sw e, kanei tuang phey ding ta nzianlou lak ding tho. Kumna, tau kaling ta, hu, masuakna, kam ta masuak singlou bo, tina pamai si lou bo. Gay the, meic guay ni how ni mak kan the, taw ding bammei now nai ta ha. Takumhmei ganv khou mi pui taanv pat ni na, tumei puipu rui ni, gaymei puipu rui ni huayney bam tuang the. Mi khou asei khat kei tho, ding ni bammei tuang the. Mi hei neihla ran ngai khou ding tuang leaders nunc, pipum sunglau nunc, heikumhmei pat khang guay khou huayney bammei nunc guay khou neihlamei twmei kanganv tan the. Kumna ai khat kani neihla the, kummei zaeng khou taw thu tu, ta kei ni tuang duan guay khou ha, reymei khou, kanei guang mana tingtow cham rey puni. Kanei ta Ravguangc zanc khou sualou pu kanu tha twmei ha, akhat akhat swna ai ra kanei kati ni ganv la ni, meic guayna, rim rimna, nukuan ba khayna king tho. Reymei khou ai rui na thalou nimei ha, now pou pu kakhou kumna thalou nimei tuang the. Taw tuang latbam khou hei hei, sa kei kamei tuang latbam ta, hei rui pi ntammei rap mana, khat si ntam na la the twmei, Matthew 19 tuang 16 kanei tuang theme ti damei khou ta masalou ni. Ai rui mi tuang latkaeng hei reyliangna gaymei khou thalou ni. Kumna than kani tha, kumna rui thalou khou the. Pou, ge sw guangmei nang lu, sinthui ngamliu gaengmei ti hei, panty khou lungc sammei now khang lani tha khatni, theihmei rui tii ntam mak san, swnu, suanbeng kei pu sini, tumei baihmei ta ning dat makna katana nang now swna nzianna khatni kung kadanna lungc ni tha. Gay the. Now pou pu kakhang tuang muang sw kan the. Nguay daw kan the. Mei tu kumna taw ni, now pei pui. Kakhou tini kumna mi tuang latkaeng ti e. Lu Sinthui Ngamliu Gangmei nang Pou K. Chunguangmei ti hei, panty khou lungcchammei ganv khang laa ni tha khatni, theihmei rui tii tam maksan, sunu suanbeng kei pu sini, nganvmei baihmei ta ning dat makna katana nang gaanv swna nzianna khatni kung kadanna lungc ni tha. Nguay twna daw suina daw kan the. Ntaw thu kanei muang kahak ruina, sunu suanbeng kei pu ni, theihmei rui ram mana ntam na lak e ta, sakhi sumei ze twna, now suan larian nthukmei ta niw sw khou. Nang nai ntaw thu khat khat ta kumna ding aru lu tho. Kumna mi tuang now suan larian ha, meic guayna ni lungning khou kaneimei le kazauhna king suina king lu tho. Kumna akhat akhat swna ni kumna daw suina daw lou kan the. Nganvmei rui tumei banzat ta sinna khatni kata ta kumna zaucna sa kan the. Kumna kabaanc ta kumna sinlou tho. Taw nganvmei pu rui sa nimei, now khou pu rui sa nimei tuang latkaeng ha, sana bammei ganv khou now khou pu tw ruina, nang rui kaganv tingsaengna heikumhmei ganv nai now suan larian sw khang, makum dap nei na guangmei ta kasan piang ti za the. Zauc suina zauclou tho. Twna pui tiki na zauclou tho, asei ni the mi tuang larian sw nimei ha, sw ta kanei mak khe twmei ta zauclou tho. Heikum bammei ganv khou now khou pu tw rui ai samei khat kha, kumna sa kalui kei the. Ravguangc khatni mathiu ma khou, Ravguangc khatni mathiu ma khou, larian sw e, larian sw e, twmei thu, twmei thu, Pou Chunguangmei ai rui, Pou Chunguangmei ai rui, Lu Sinthui Ngamliu nang ta, Lu Sinthui Ngamliu nang ta, phuamling rui suanloumei now swna, phuamling rui suanloumei now swna, laa ni the, laa ni the. Asei khou rui thauna, asei khou rui thauna, theihmei rui tii tam maksan, theihmei rui tii tam maksan, si khou ni, si khou ni, gay khou ni, gay khou ni, neihla khou ni, neihla khou ni, ryanra khou ni, ryanra khou ni, suan khou ni, suan khou ni, rarih gay khou ni, rarih gay khou ni, nang na ta, nang na ta, anow swna, anow swna, nzianna, nzianna, lungc ni the twna, lungc ni the twna, nang khou larian sw the, nang khou larian sw the. Meic guayna rui swlou kan the, baanc lou kei tu pu tho. Meic guayna pet tu zauc, mei pu tu pu. Nganvmei rui na taw thu, katuang larian tei, kanow sw nimei kata, kazauh paan, kazauhna larian sw kan the. Mei larian sw bammei tuang latkaeng kata, kanow sw rui ni, khat le khat kata kumna zauc lana, larian sw the twmei hei thuina how kan the. Kumna taw thu mi ti kumna, tumei pui tu rui ni, nganvmei tuang banzat kumna sin ta pu. Ntaw hei, tumei rui na, now pei sw nimei tu rui na, ntaw ni tuang larian kahak hei kumna sa ta kan the. Ai sa kumna sa lui tho. Ravguangc khatni mathiu ma khou, Ravguangc khatni mathiu ma khou, larian sw e, larian sw e, twmei thu, twmei thu, Sinthui Ngamliu ai rui, Sinthui Ngamliu ai rui, Pou Chunguangmei nang ta, Pou Chunguangmei nang ta, phuamling rui suanloumei gaanv swna, laa ni the. Kata zauc kang e nang sa bammei ganv kata, asei khou rui thauna, asei khou rui thauna, theihmei rui tii tam maksan, theihmei rui tii tam maksan, si khou ni, si khou ni, gay khou ni, gay khou ni, neihla khou ni, neihla khou ni, ryanra khou ni, ryanra khou ni, suan khou ni, suan khou ni, rarih gay khou ni, rarih gay khou ni, nang na ta, nang na ta, agaanv swna, agaanv swna, nzianna, nzianna, lungc ni the twna, lungc ni the twna, nang khou latryan sw the. Nang khou latryan sw the. Ai the, okay, tip tho. Meic guay ni bet thu zauc ta pu tho. Now suan latryan tei, meic mathiu ma khou, meic Ravguangc ma khou kanei sw kan the. Kum hei na taw thu, mi tuang, sualou kandih ngai. Lwmloumei guay ma khou, phuamlingmei ma khou, ni Ravguangc ma khou, tu latryan ta, ningtow bam khou rui na, ntaw thu, banrun. Kanganv nai ta makmei tuang banrun. Mi ti kumna ravsuan latryan ta ningtow na nzian tan tanna, tekpui tuang mana, mutpui tuang mana, tutpui tuang mana, nzian bam khang, ningtow bam khang. Banrun tei taw, khat khat, tiimei ganv na ni, mak rey lianmei khou, nganvmei rui na, ravsuan latryan swlou kan tuang ni na, kaganv rui na kanow khou tii ni the. Kum zaeng kaganv rui na kanow khou tii nimei tuang banrun ta, Ravguangc khou. Mi tuang banrun ta, taw kaganv tei kumna tiilou kan the. Kum kanei thei kanei ting hu da pu. Kumna, taw kaganv swmei, case tun guangmei kamei rui na, nang now, Sinchui Amliu tuang mbai baan ta, nang tuang bai pat zat rui na kazauh tho. Mi tuang latkaeng hei ai le na sa sam keylou lana, Ravguangc zanc khou tiilou the twmei ding ta run gu rap tu khang the. Ai le twna nang sa sam key tho. Pou K. Sunguangmei ai rui. Pou K. Sunguangmei ai rui. Mi banrun hei. Mi banrun hei. Anei swlou kanmei. Anei swlou kanmei. Latryan tei. Latryan tei. Tiningtow bam khang. Tiningtow bam khang. Pu Ravguangc. Pu Ravguangc. Nac Pou. Nac Pou. Khatni Bumaengh Nthanmei. Khatni Bumaengh Nthanmei. Ravguangc zanc khou. Ravguangc zanc khou. Tiilou the. Tiilou the. Mei guay mei ta ding tu tho, mei guay na baan ta tu tho. Taw thu nang anow di the. Mi banrun kumna nzianmei kanganv nai de mana nzian bam the twmei tuang tiilou kan the, mi khang tei mei guay ni na the twmei tuang baan dap lou kan the. Mi ti kum guayna kakhang ni, taw kasek tuang banrun kha dul dap ni the. Taw hei banrun ta ti bam tho. Taw, kanow swmei, Sinchui Amliu rui na, kaganv, Chutguangmei khang tei, kasek banrun dul dap ni the. Kumna ding hu dap tho. Mbai za, baan rui na, mbai za na ta kumna silu tho. Ntaw thu khat le khat zauc paan ti zauc nang the. Kummei tuang banrun ta run gu kha, twmei ti zauc lou tho. Mi tei gun, run la rap tho, la ngam rap tuang ni the. Kum le ka sui mak kha, mating na, ganeimei mi baan zun ti zauc lou tho. Ai samei ti kumna sa sam keylou dap tho. Lu Sinchui Amliu ai rui. Lu Sinchui Amliu ai rui. Mi banrun hei. Mi banrun hei. Anei asei swlou kanmei. Anei asei swlou kanmei. Latryan tei. Latryan tei. Tiningtow bam khang. Tiningtow bam khang. Pu Ravguangc. Pu Ravguangc. Nac Pou. Nac Pou. Khatni. Khatni. Bumaengh Nthanmei. Bumaengh Nthanmei. Ravguangc zanc khou. Ravguangc zanc khou. Tiilou the. Tiilou the. Guayna baan dap lou kho. Guaymei thu, zauc sw kha lou kho. Ntaw tho, kanei ha, kanei ram the, akhatna ni the. Ravguangc zanc khou, suangclou kummei tuang kaikhunc tei ha, meic khat si tii tam na tuang khe twna. Matthew Kathek 6 khou, kumna salou e, mi kahak ta kanei tuang theme khatni program kumna lou the. Kummei zaeng rui na, Ravguangc rui suangcloumei tuang kaikhunc ta ta, meic ganv khat na si tii tam na tuang khe. Kandih tuang, angka thu, maths thu, akhat khou akhat lou tei kha, kanei pat puni. Tiki Matthew ruhna, 9 tuang kathek 6 khou tei pai tu the, akhat khou tei akhat lou tei akhat de tu e. Kummei zaeng khou kanei hak taw tu kanei ram mak khe, kanei hak khat di the. Hei kummei zaeng khou, ntaw thu, aniu ma, dingna bammei, kalun kasa kai kamei. Nowpou, kanow hei, nowpu suang thauloumei kaikhunc. Khatni lu, Sinchui Amliu kanei ha. Nowpu di the twmei minister azat rui declare sw puni. Kumei si nang kam pat sw o. Girlfriend o, khat khat phan. Ta aniu ma khou dingna bammei, meic guay ni ta ti dau tho. Aniu ma khou dingna bammei, Pou K. Sungguangmei khatni lu Chingchui Ngamliu kanei na. Phuamling rui Solomon now, Pu Ravguangc na Pou Bumaengh Nthanmei kathumh rui khat twmei zanc khou, Doctor Khwanliu Gangmei pastor rui na Baptist Church ai rui na nowpu di the, hei meic guay khou kau na bammei tuang the. Guayna ban na tu tho. Kapey tu tho. Ntau thu, niw akhat akhat swna takei dat khang, nzeng nzengna nai bam tei, katheimei ta padinglou pu, nai kan suai sam twmei ganv tei tau la ta puni. Kummei zaeng khang tau thu chamda twmei tei laguanglou pu tho, kanei khang suai samlou kho. Kaikhun kathan swna, Ravguangc zanc khou, suamloumei tuang kaikhun khang ha, suai samloumei ganv tei la kho, khou lou kei. Suam kathau bammei nowpu nai ta, mi bam khou guanglou tho. Changkhung kailou tho. Kumna akhat le khat baan tei kumna sin the. Meic guay ni, mei tuang kaganv la nina bam kan de, kumna, lwmloumei kaguayna guangmei guayna, lungningmei khou Kaipouc Ravguangc ta zaucna lungning khou kalumlou kho, azat rui na suai sam khou, na suai suailou pu the, kalum kho. Damcloumei, kata karana pang khou, kalunluina maansei ni ta damclou lana, ntumei khat, ngaymei khat swna, lung khang Ravguangc nang rui nuhlouna, Eden tikuan khou Adam le Eve ta sualou lana, kingkuna lung tho twna nang rui latdanv daihmei tiiloumei tei, nang rui tiiloumei tuang institution pang khou reyliangmei kaikhun suammei tw hei Ravguangc nang rui tiilou the. Nowpu chu khang nang rui nuh guang e, mi khou tei sei khat khe. Aniu rui nzianmei, nang rui kung kadanmei, nang na pou na lu Chunguangmei Christian Ngamliu kanei ti hei, nang rui nuhloumei khou Christian nowpu swna lung khang, ringting naimei tiiloumei khou nang zanc zay khou thaumei tuang taanv tei sei taanv lana, lwmloumei guay mak khou, nang mik pheng khou, nang mik zuat khou chwnmei tuang now khou tinni tei sei lat touna bam e. Nang mu kaluan keyna, kung keyna, Ravguangc nang tuang siam la nina bammei ganv khou, nang na ai rui aman zay thauna, nang khou naimei tuang suaihiam tei padikmei tiilou tho twna kanei khang paneimei tuang the. Asei kanei rui na, nang ma khou lwmloumei guay hu khou swlou kamei tuang latryan tei amuhmei tuang makna, tut keymei tuang makna, nzianmei kanganv nai dat mana Ravguangc, lungthaumei ganv khou nang tuang suaihiam, zinzu kaikik, kasing keyna lungc pat lana Ravguangc, nang zanc khou rui bammei panty swna lungc pat lana heikummei tuang tanduan dai bammei tuang suaihiam tei nai the twmei, mei ning katut rui suaihiam tei sakhi sw ngammei tuang nowpu kaikhun kathan swlou tho twna Jisu zanc khou neimei tuang the. Kaipouc Jisu nang thu ramlam kapumna khou kapi swmei Ravguangc nang na rap de, kum zaeng khou nang suan kakaipouc tei Khrista Jisu nang khou asei suam kathanmei tuang nowpu nei tuang lungduan kaguay, kanei tuang latryan tei renew sw lana, nang guang bammei ganv saeng khou Kaipouc Jisu lwmmei panty khou lwmmei mei buang suang thau sak lana, now rui ganv rui khat le khat tuang suanmei tei thay lana, now le ganv na bumaengh panty khou lwmmei mei buang suang thau sak lana, nang guang nimei na khou taanv tina lwmmei tuang suaihiam gay la tuang tuang nowpu swlou khang rui, ramlam kapumna khou kapi swmei tau aniu pang khou bumaengh Emmanuel swna, now suan kakaipouc Khrista Jisu nang khou now suan kakaipouc swmei kani tau nowpu kanei tuang panty kat khou na siam khou nei the. Amen. Ntau tup tho. Kum kanei thei, nang nai bam khou thei, kumna, nzaeng nzaengna kum na ding ta pu. Tau aniu akhat swna thukmei ni kumna nai. Mi ta kei dat kan thei, signature ta tau thu la pi the. Kadau reyliangna salou kamei kum, now suan latryan ta Matthew ma khou swlou kan e. Matthew ma khou swlou kamei tuang now suan latryan ta ningtow bam khang banrun na lulou kan the. Mi ti le twna ntau thu, mi tuang circuit kha, sign sw kha, suai sw kabam nai, mi reyliang khou, ai rui kaw kan ta guang khang. Reymei khou hei, groom, nowpu, pu, nowpu, now rey puni, Mi ta nzeng nzengna guangna swlou tang kan e tw ta, nowpeipui ta suan kathatloumei nowpou, nowpeipui tei guangna puni, mi tang kan e tha, nowpou kaikhun zat ruina ganv khat guangna puni, mi tang tei nowpei kaizat ruina ganv khat guangna suai swlou puni, mi tang ta khamhliangmei khou minister azat rui suai swlou kan e tw tha, mi tuang now suan tuang circuit tha, ai na kanei ding bammei ganv khou nzeng nzengna, kanei daeng khou kalum guanglouna tiilou kan tha, nzat baanmei naimei khang pana laalou puni tw tha, kanei bam keylou puni, mi tang Baptist Youth Department ruina suaihiam rui sualou kan e tw tha, ai rui ta ni mi lan kumna luailou pun the. Kum zaeng khou ntaw thu, reyliangmei swna, sign swlou khang ai, nowpou pu ta, na guanglou khang. Hei the, taw kaneimei khou, nowpei pu tini, na guanglou khou. Kumna, nowpou kaizat rui ni sakhi ta, ganv khat guangna suai swlou tho, ikhun zindau lamei. Nowpei kaizat rui ni, ganv khat guanglou tho. Kumna tini hei, kanei baanc kati pat bammei pu khou ai, riguaymei pu khou kumna pa palou ni, riguayna kin chamlou bo. Kumna pa tang kan e tw tha, ai rui nzeng nzengna kanei bam tei guangna, tiilou ni, kanei nzat baanc, nai ni khang laalou kan the. Guayna kin chamlou bo. Circuit of Christian Ladies, Rongmei Baptist Churches Council, this certified that Guangmei, son of Mr. K. Akhuan of Rongdai, and a member of Rongdai Baptist Church, and Miss Ntui Ngamliu Gangmei, daughter of Mr. Langlong Gangmei of Bonrong, and a member of Bonrong Rongdai Baptist Church, were united in Christian marriage, Khamthan Nousuan, on the 11th day of February, Wednesday, 2026, and the ministering hands of Dr. Khuanliu Gangmei, having been recommended by the churches of the bridegroom and the bride at Rongdai Baptist Church. In the name of the blessed Triune God, at these 26 years of age and of hers 26 years of age, in accordance with the rites of the church and with authority vested by the Pastor Council of the Rongmei Baptist Churches Council. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Matthew chapter 19, verse 6. This marriage was solemnized between us. Groom, signature nai the, bride signature nai the, in the presence of the following witnesses. Khou ha, sakhi kanei naimei khou ha. Groom, groom's family, kapu zat ruina, nowpou kapu zat ruina, sign swloumei hei kaning khwan kamei. Kani nowpei kapu rui Langlong Gangmei. Kumna minister, administrator ha khou sign nai the, zanc ruina Dr. Khuanliu Gangmei, designation, pastor, Rongdai Baptist Church. Mi tuang certificate hei mei taw thu, kanei baanc khang silou nimei tuang the. Meic guayna, zaucchuina zauclou tho, mi certificate hei validity nai na makmei tuang certificate di the. Hei karian tam mak sa twmei khou, kaikhunc khou ri chui rilou bam the. Kumna now suaklou ding e twmei, meic nunc rui thayna Ravguangc hym khang tiu bam khang, taw thu kanei baanc khou silou ni, tat baanc zauc khou. Meic guayna baanc ta pu tu khou. Nzianlouna kanei bam tu kaina dat tho. Taw katang khou ta kei dat tho, aniu tuang moderator khou silou puni, mi hu khou tei Baptist Youth Department ruina blessing song ta taw ka guang guay ni mpeyna serious e. Kanei ni mpeyna serious e. Guayna nui ni, nui mak khou. Taw thu kanei khang suaihiammei lu ta sw, na swlou ni the. Swloumei ganv ta kanei ni lu kabang king chui na kinglou tho. Lu swlou kei kan rap tui tha. Moderator kan lau ta ni. Program tina simai the, tina ki. Lat akhatna lu suan mak khou tei salou ni the, kalam thu dungcna bammei aniu tuang director kazek, music director kazek ruina, aniu rap kiak lana khatna ni tiilou ni kazek ruina, lu suan khou ganv tiilou the, masuang nang kum ta tei akhatna kumna salou ni e, thuanc ki, thuanc ku mei tuang la sa, salou ni the. Mpeyna thuanc ku the, aniu tuang music director mei thiam e, tiki thu, khou post ni dou puni sik sikmei mei di the. Mei taw taw aniu tuang youth department khou music director sw kumna phungna bam e. Nang mei ta thuanc ku the, khatni hei kummei tuang wedding gaymei, hei kummei tuang program gaymei tan patlouna bam khang thuanc ku thi de, twmei tuang mei ta guayna, sei aniu youth department tuang khin swna kaganv tu chinmei the, khatni mi latna si salou mak e tei pha. Mei khang zuzu lak nimei tuang naimei tuang zat na, kaganv chin mak chin thu, salou ni the, nang thau ding tuang the. Hei tei le kazauhna aniu youth department ramlui bammei tuang kaipatlouna, memento kiaklouna hei arrange swlouna bam e, mi tei nzianlouna sina bammei tei tu guang. Kum kani tui thai, arui chakhwang swmei, taw thu nang pu di the, nang nai nzianlouna, nang nai bam thau ding khang pu kum di thai, mi kiaklouna tiilou e tui thai. Lu samdanna bammei nunc tu na, kumna ready swlou tho, salou ni the. Ai mi pa pat ta lak khe, kakai ni mak kum ni the. Ai pa patlou khat ni kakai kanei ni pa ni rilou bam ping e. Kum thena, ai pa ta lak khe, nang nai kai pana, kabam chana khou lou suina loulou bam tho, na ta ai kumna salou ni the. suaihiamlou di. Khrista rui za, kariulou the, kanei hei pu, kana di the, neihla zaeng gaymei rui duan sw khang, Ravguangc rui suaihiamlou kan di, suaihiamlou di. Zaengsi zaeng gay kathui kasan khou, patmei kathui khou, neihlamei kangna zaklou diu ra, guang rui kunloumei tang